Ngaturang parama suksma nggih. Majeng Ida ring sareng sami nggih, kula ring tempat. Sampun ngicénin minakadi galah. Titiang sareng sami ngaturang sembah bakti iriki. Ketuané nénten wénten sios, wantah nunas ica ring Ida Betara, leluhur riki, lelangit riki. Dumadak napi sané pikamkam titiang ring organisasi semeton Bali Urban niki mangda ngamolihang pamargi sané becik. Nggih. Mangda anter labda karya sida karya. Napi sané dados pangabdi sakadi mangkin visi dan misi untuk mengabdi kepada masyarakat secara total dan penuh. Dumugi Ida sesuai. Nggih. Kaping kalih, taler sareng semeton sareng sami sané sampun ngaturang sembah bakti, mangda niki élingan. Niki wantah ngawit iraga saking riki mamargi nambah tilas. Astungkara. Dumugi napi sané dados cita-cita ring parung-parung, tujuan-tujuan, mangda taler élingan. Kita nobatkan beliau sebagai calon bupati. Siap. Buleleng, ya. Mangda Ida sehat walafiat, diberikan pamargi oleh leluhur, lan bisa kita berikan jembatan emas untuk memperbaiki Buleleng khususnya dan Bali pada umumnya. Nah, nika tetuek pisan titiang matur iki, santukan nak udah ada kini, nak udah ada kénten, mangda tan wénten penhakian. Nggih, kan ajeng lingsir. Selanturnyané nénten surut-surut titiang nunas pamargi ring Ida. Minab Ida jagi anggén titiang penasehat ring organisasi, mangda Ida sadia. Siap. Nggih, mangda Ida sadia. Santukan niki organisasi yang independen, nénten organisasi politik, tetapi kita akan melahirkan pemimpin-pemimpin yang independen, yang spiritual, yang berlandaskan spiritual. Nggih, nika sami. Nggih. Nah, nika unteng pinunas titiang, dumugi ja gelis, napi dané, bumi Bali niki bisa kita lebih baik, bisa lebih kita berbuat lebih banyak untuk semeton, lebih lajeg dan punya wibawa kembali, mercusuar lagi. Menuju Dwipa. Nggih, mau menuju Bali Dwipa yang jaya. Nggih. Ada kidik mangda wénten atur titiang, titiang mendahului Pak Ketua niki ampura, santukan titiang madué niki, patut titiang sané matur mangda ten salah. Mangkin katur ring panglingsir titiang riki dumun, mangda wénten tel wacana, nunas restu, nika Ketua. Pidulus inggih. Nggih. Inggih, suksma antuk galah sané titiang. Sadéréng titiang matur, titiang angga dumun. Titiang ring pasemetonan pamecutan, titiang wantah maca lanang cramcam. Minabang sami pada semeton ring pamecutan ning, napi sané predikat moncol punika. Moncol itu wantah dados pangucuk pasemetonan ring panglanang. Sadéréng titiang nglantur, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Titiang nyeledi para semeton titiang sané ngempon Pura Luhur Manik Makta puniki ngaturang dahating suksma majeng para angga ring pasemetonan Bali Dwipa sané sampun rauh iriki ngaturang sembah ring Pura Luhur Manik Makta. Dumugi ja napi sané dados pikamkam, napi sané dados misi dan visi ring organisasi puniki, mangda ngamolihang, astungkara ngamolihang manut pangabdian para semeton sareng sami. Dumugi Ida Betara sané maparahyangan iriki ring Pura Luhur Manik Makta puniki, macecingak nyarengin pamargin para semeton sareng sami sané madué tujuan mulia, inggih punika jagi ngadegang pemimpin Bali, pemimpin ring kabupaten sané independen, sané berlandaskan spiritual. Mangdané jagat Bali puniki malih bersinar, Manut sané napi sané kodar wau oleh. Ring titiang, Kartika, tur titiang nénten lali nunas geng rena sinampura ri tepengan wénten panyanggrahan titiang majeng para semeton sareng sami, nénten manut ring sajeroning ajana. Malih pisan titiang nunas geng rena sinampura.